farming terus coy. Gua bantai lu anjing, gua bantai lu goblok, gua bantai. Woi, bantuin lah goblok. Oke, aduh, gila rame banget. Sini, kau nih ngapain habis tak jagal gua, cok? Aduh, cocok. Mati banyak banget gua lu. Oke. Aduh, gua tembak apa sih? Selalu gua datang. Tolong gua anjing! Tolong gua Tahin! Tolong! Gila sakit. Waduh, pusing parah gua guys, sakit banget lu hasil. Pantai coy. Pantai semua Evan. Sabar, balik. Santai, kita bantai semuanya, bantai. Apa kau maju kau simpler. Terlalu gesit, terlalu cepat, dan terlalu gila ya guys ya, parah men. Bantai. Oke, nice. Aduh, capek lah player. Ayolah. Aduh, gua gak mau mati anjing. Pergilah kau player. Aduh, ngelek lagi tai kucing lah.